Alıp gidecekler şu dünyadan ya. Ne diyeceğim? İşim vardı, dünyam yoğundu. Şunun gönlünü yapıyordum, bunun gönlünü yapıyordum. Ya benim hatırım derse? Allah'ın imtihan için yarattığı şeylere haşa Allah gibi değer veriyorsun. Ondan sonra onu kaybetmekten de tir tir titriyorsun. Bu bazen sağlığın oluyor, bazen başka bir şeyin oluyor. Yani ölmek mesela ne kadar büyük bir dert olabilir ki? Zaten gideceksin. Bence ondan sonraki çok büyük bir mesele, öyle değil mi? Ne hesap vereceğim, nasıl çözeceğim? Yeterince amel edebildim mi? Bırak ameli, samimiyetin var mıydı acaba içerisinde? Yani buraları düşünüp çözmedikten sonra diğerlerinin ne önemi var ki? Ne olacak? Bütün akrabalar alkışladı. Sen bizim en güzel damadımızsın. Ne oldu yani? Ne oldu? Ne oldu ya? Öyle mi? İş yerinde her gün sana plaket veriyorlar. Ne oldu yani? Ne oldu gerçekten? Okulu bilmem ne bilmem. Ben gerçekten anlamıyorum.